Which kind nonsense hunger be this? Ah, shey I no go call all these dispatch people, abi all these wey dey sell food. Hello? Yeah, is that Interception fast food? Okay, yeah, please. What do you guys have? I'm calling from Thomas Estate. What do you guys have? Swallow. I don't want swallow. I don't want swallow. Is there? Omo, I don too dey chop rice. I don too dey chop rice. Do you guys have beans? Beans, ewa agoyin to be precise. Okay, okay, yeah, very good. I'll go for ewa agoyin. You know what you are going to do? You give me one portion of ewa agoyin. And is there egg? Yes, there's egg. You give me two egg. Do you have pomo? You put two pomo. Please, I want the sauce. I like the sauce and the oil. Yeah, thank you. Please, how long is it going to take? Just give us 30 minutes. Ah, ah, 30 minutes. Omo, hunger dey catch me o, 30 minutes. Just 30 minutes. Okay, yeah, I'll send you the address in Thomas. Once the guy gets to the gate, I'll call the estate gate. All right, thank you. Dombino, come. Ah, what's wrong with you? I'm not feeling fine, madam. Oh, sorry. But see, we need to deliver this food to one client in Thomas Estate. Okay. So please, just try. Sure you can see very well? Yes. Oh, yeah, sorry, eh? Pele. Wicked madam. I tell her say I no well. She say make I carry food go. A few moments later. Yes. Ah, ah. Oga, well done. Na you be the dispatch? Yes. Yeah. Ah, wetin come happen now? Ah. I no well. Wetin, why you chop your food now? Wetin happen? Ah. I no well. Malaria dey disturb me. Ah, ah. Why you come dey work now? Dem for give you sick leave now. I don tell dem say dem no go pay me now, and I get 17 children plus wey I dey feed. Ah, ah. Which kind people be that? Which kind thing be that? Ah, ah. Eh? Before you even finish your food wey you dey chop now, before you go dey come start. Ah, ah. I just take my medicine as I dey come. And I never even buy the medicine finish. But why you no put the food inside nylon now? The nylon dey on top of my bike. Wait there, this one no dey presentable like this now. Abeg, no vex. Ah, why this thing empty? Ah, ah. Oga, come, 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 come. Wetin happen? No be wetin I order for be this now. No be beans you say you order? You chop for my food. Shebi I tell you say I no well. So as I dey come, my eye come dey too me as I dey ride my bike. Now I come eat inside, take am take my medicine. You chop, use my food, use your medicine. Which kind thing be that? Oga, abeg, no vex, I tell you say I no well. Because say you no well, come say make you chop my food. Which kind nonsense be that? You no even chop, you chop egg half. Come even chop the other egg. Which kind thing be that? Chop two pomo. Two pomo wey I order. Even the medicine, I never buy, whether you help me with one five, make I take buy. Make I see help you with one five. Which kind nonsense talk? Which kind nonsense be that? That's what you go do. Na make you dey shout for me. You shout say you be Christian. Christian, Christian, na talk wetin? You chop food wey I order for. You say whether I be Christian, I be, wetin kind thing be that? You no dey pity people wey dey sick. Wetin happen? Wait, you sick? Come say make you chop my food. Na make you dey shout for me. You know whether I sick? You be wicked man. Me, I be wicked man. Which kind thing be that? Hey, if I die, I for bring the food come here. Why you no die? Why you no die for road? If you die, wetin concern me? I dey warn you. Why dey talk to me like that? You dey warn me. Which kind thing? Shebi you say you no dey feel fine. Which kind thing be this? Oga, go find wetin you go do. Go back. Go, go, go do wetin? Wetin happen? Go do wetin? Wetin happen? Why you comot gun? Comot for here. See, I know the number of your house o, number 6. If I go office, if I go office, wetin you wan use this gun do? Wetin you wan do? I go shoot you. I go shoot you. Make I go office. Make I hear say there is anybody report me. If you like, I just mark your house on number 16 and number 6. If make I go office, make dem tell me say person customer call complain, you go know who I be. Rubbish. You don make me dey shout.